Үтүө күнүнэн күөх экраны көрөөччүлэр, Сахабыт сирин олохтоохторо, эдэр ыччата, аҕам хаастаахтара. Бүгүн чэппиэр, бүгүн оттон эһиги күөх экраҥҥын нөҥүө эйгэ дьиэ кэргэн аллаа биэритин көрө олороҕут. Ыытааччылар Мария уонна Ариан Свинобоевтар. Буоларын курдук биһини кытта күөх экран нөҥүө бииргэ тэҥҥэ буоларгытын умнумаҥ күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр талба талааннаах, уран тарбахтаах, иистэнньэҥ дьиэ кэргэнин кытта, ону тэҥэ айар куттаах Майаттан кэлбит биһиги биир ыалы кытта билсиэхпит уонна спортка олоҕун анаабыт Иван Сивцев дьиэ кэргэнин кытта эмиэ билсиэхпит. Онон биһини кытта биир эйгэҕэ буолуҥ. Маҥнайгы түһүмэхпитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ талба талаан, уран тарбах Надежда Игоревна Тюляхова Хатастан бэйэтин дьиэ кэргэнин кытта ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, оттон Надежда Игоревна бу бэйэҥ оҥорбут оҥоһуктаргын бэйэҕин кытта кыбытан, ону тэҥэ дьиэ кэргэниҥ дьэ сахалыы таҥнан, симэнэн кэлэн биһиэхэ бүгүн студияҕа кэлэн олороҕут. Онон билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ бастан туран. Үтүө күнүнэн. Биһиги бу Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ кэлэн олоробут. Мин бэйэм Ороһуга төрөөбүтүм. Онтон сүктэн баран Үөһээ Бүлүү өргүтүгэр Андреев Иннокентий Иванович диэҥҥэ кэргэн тахсаммыт. Онно ыал буолан олорбуппут. Паапабыт буоллаҕына сибээс үлэһитэ. Бу улахан дьиэ кэргэн буолан улахан уолбут Игорь диэн, кыра уолбут Иван диэн уонна эһэлэрин ааттарынан ааха ааха мин аҕам аатынан уонна бу кэргэним аҕатын ааттарынан эһэлэрин ааттарын сүгэһэн дьороҕолор кыргыттарым Наина уонна Надина диэннэр Хатастааҕы орто оскуолаҕа үөрэнэллэр. Биһиги бу көһөн кэлбиппит аҕыйах сыл буолла. Билигин Хатастааҕы айымдьытыгар эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлиибин. Хатаска ол эбэтэр хас сыллаахха көһөн кэлбикитий? Намнуо ыраатта. 2-3 сыллаахха көһөн кэлбиппит. Оҕолорбут оскуоланы бүтэрэннэр бу устудьуон буоланнар иэн оҕолорбутугар инчик аһааммыт игин бу көһөн кэлбит. 2-3 да? Сүрбэ үс сыллаахха. Сөп, дьоттон хатаһы сөбүлээн, билигин дойду оҥостон олордоххут дьэ. Хатас наһаа үчүгэй осанан дии. Куораттан чугас, кэлии барыаттан наһаа үчүгэй. Оттон Хатаска чааһына дьиэ олорооту квартираҕа да? Чааһына дьиэ олоробут. Били программа бар дии. Дальневосточная диэнинэн программанан хассаммын. Бэйэм сүүрбэттэн тахса сыл Өргөт орто оскуолатыгар технологичталын үлэлээбитим. Ол программанан хапсаммыт Учууталлар кэннинэн да? Аха, учууталлар кэннинэн. Это билигин уһуйааччынан үлэлиигин. Аха, билигин үөрэтэҕиний? Эбии үөрэхтээһин дьиэтигэр, айымньы дьиэтигэр директорбыт Стручкова Саргылана Тарасовна онно оҕолору куруһуокка үөрэтэбин бу төрүт дьарыкка кылынан-сиэлинэн куруһуоктаахпын утахчаан диэн. Дьэ, оҕолор төһөн тириһиргииллэрий? Билигин билин хайда эрэ бу төрүт үгэспитин салҕаан элбэхтии бу күннээҕи даҕаны олоххо сахалыы таҥнар хайда эрэ нууччалыйтахха мода курдук буолла дии. Аха, оттон кылынан киһи ылла даҕаны мэнээк холобур оҥорон киирэн барбат, манна элбэх үлэ наада, суйута, тарааһына гин дии. Кылгастык кэпсиэҥ да, туохтан саҕалыыгыный бастаан? Мин буоллаана бу идэҕэ кэлбитим диэн уонтан тахса сыл буолла. Амастаан били дисклар таланаллар этэ дьэ көннөрү боростой. Ол онно ким тугун көрбүтүм үлэтин. Прасковья Ильинична Стручкова диэн үлэтин көрбүтүм. Ол онтон миэхэ туох киирбитэ Баҕа кэлбитэ. Баҕа санаа кэлбитэ уонна онтон дьарыктанан бараммын кини үлэтин көрөммүн онтон сүрүннээн саҕалаабытым уонна өргүөппэр эмиэ туох тэрийбитим Удахчаан диэн араас түмсүү тэрийбитим. Онно оҕотуттан эмэнигэр тиийэ бары дьарыктаммыппыт. Ол куруһукпут наачы дүгүллээбитэ. Онтон билигин бу Хатастааҕы тускул дьиэтигэр кэлэммин эмиэ баҕалаах дьоннору түмэммин эмиэ утум сийиэн түмсүүлээхпин. Уопсайынан бу төрүт дьарыгы тарҕатааччы буоларын быһыытынан кинилэргэ аан бастаан ситиини хатарга үөрэтэбин. Уонна онтон саҕаланар барыта. Сылгы диэн билет туохха сылдьар кыыл буоллаҕа дии. Таһырдьа сылдьар, айылҕа оҕото, ол кини өҥүн били сөбүлээммин ол иһин бу дьарыктаммытым. Киниэхэ туох бар араас өҥ барыта баар уонна айылҕа өҥнөрө бааллар. Оттон оҕолору үөтэрин быһыытынан туох кирдээх буоллаҕа дии. Ол иһин оҕолору үөтэрбэр мин хайаан даҕаны бартын сууйан баран идьэн үөртэбин кинилэри. Ол иһин оҕолор оннук кыһыстаҕастар. Уонна аан бастаан түмэрбэр били бу мээчиктэр иин саҕалыыбын. Ону кинилэр үөрэ-көтө дьарыктаналлар. Оту мээчиктэр туохха наадалаахтары, туох туһалаахтары? Бу мээчик Доруобуйаҕа эмиэ туһаналлар дииллэр. Доруобуйаҕа эмиэ туһаналлар бу мээчиктэри. Уопсайынан сылгы түүтэ маннык арыы кытаанах буоллаҕа дии. Ол иһин кини бу туга аалан массажтыыр. Ол массажтатаҕына эһиги бу хааныҥ эргиирэ үчүгэй буолан, дьоннор давлениелара айан тахсыбат буолар. Наһаа үчүгэй дии. Бу Көрдөххө туох боростуой баа курдук, оттон манна оҥоруох диэтэххэ элбэх үлэ барар буолуохтаах дии. Оттон бу эйиэхэҕэ удьуордаан кэлбит буолуон сөп тухайа. Ду ыллын даҕаны бэйэн маннык баҕа санааҕынан оҥорон кэлэн бар. Ох, миэхэ буоллаҕына төрүттэрбэр эмиэ истинээччилэр уустар бааллар эбит сөп. Онтон мин эбээм Түлээх Валентина Федоровна диэн кини тугу барытын сатыыр этэ. Кини сэрии оҕото буолан кэпсиирин өйдүүбүн. Куобах тириитин сирийэр эбит. Уонна ол, ол, ол сирийэннэр били тыылга ыыталлар эбит. Ичигэс таҥас буоллун диэннэр. Ол онтон истэммитим диэн кэпсээччи. Ол иһин миэхэ онтон кэлбит буолун сөп диэн эбээм туохха бардыгар үөрэппитэ. Эбэн аата? Юляхова Валентина Федоровна диэн. Оччону бастаан киниттэн эн үөрэнэн хаҕалаатыҥ? Киниттэн хаҕалаан үөрэммитим. Интэриэһинэй. Отто сөптөөх кэмигэр эбээҕэр чугаһаан, киниттэн ылбытыҥ эмиэ улахан бу олоххор билигин даҕаны туһалыы сырыттаҕа дии. Аха. Онтон эн оҕолоргор дьэттон эн улахан холобур буолар буолуохтааххын. Дии. Аха. Оҕолор хысталлар дуу? Аха. Кыстан ыйытыахха дуу? Аха. Дьэрэн Айына, ахсыс кылааскын. Да. Аха. Ийэҕэр көмөлөһөҕүн, ордук тугу сөбүлээн дьарыктанаҕын ийэҕин кытта? Көмөлөһөбүн. Ону маны оҥоробун. Бу аны оҥорорго ийэм көмөлөһөбүн. Ата бу сылгы сиэлиттэн араас оҥоһуктар бу холуур куобах иһин бу үчүгэй баһыталлар диэн кроликтар ду. Бу аны гина оҥороҕун да? Аха. Ийэбиттэ үөрэнэн бу курдук тымырдаайын оҥоробун симэхтээх. Олох барытыгар дьаһаҕын. Аха. Хайдар маннык үлэ түмүгүн көрдөххүнэ эйиэхэ астыныы кэлэр дуу, дуһуйуу кэлэр дуу? Астыныы кэлэр бо. Үчүгэй, көрөргө үчүгэй. Хаамай оттон бу киэҥ тутта холобура оҥорбут оҥоһуккунан эн туга ааттыаҥ этэй? То бу тымырдаайын ааттыам этэ. Ханна баар тукубут? Бу. Бэйэтэ бэйэтэ кэтэн олорор. Симэхтээх Ото ти түөскэр кэтэн олороруҥ? Илин кэбиһэр курдук. Ото буону ийэм оҥорор. Маны оҥорорго эмиэ көмөлөһөбүн. Ичи утахтарын барытын бу хас биирдии туохха сүрбэлии утах киирэр. Хара, хүрбэ хара, хүрбэ маҕан утах. Ол утахтарбын иин бу оҕолорум наардаан көмөлөһөллөр. Туһа дьонноро буолаллар. Ото тинтигэн суолталаах булаа дэмиэ. Суолталаах аха. Суолтаҕа холобура эн дьарыктанаргар төһө болҕомтону уураҕын үөрэтэҕин? Үөрэтэбин. Аха, бу биһиги эмиэ төрүт таҥаспыт тугу буоллаҕа дии биир көрүҥэ. Ол иһин хайаан даҕаны кинилэргэ эмиэ бу төбөлөрүгэр кэтэн олороллор эмиэ барыта харыстыыр, араҥаччылыыр суолталаах. Дьэрэ улахан уол Игорь. Игорьга кирэхэ. Дэбээн тускунан билиһиннэр. Устудьоҥҥун дии? Якутскай ЯТУга, Якутская авиационная колледжка училище үөрэнэбин. Иккис курс, приборист. Но улахан кэпсиирим пока оҕоттоннугар идиикэхтаах. Ата тоҕо идэтигэр үөрэнэ сылдьаҕыный? Тоҕо идэтигэр? Үлэтигэр? Идэ, идэ. Идэ? А, приборист. Приборист диэн хахалыыта туох диэн буоларый? Туох үлэһит буолан тахсаҕын? О, электроника өттүгэр. Оттон аҕан иһин электроника эмиэ чугас быһалаах дии. Электрика. Электрик бэйэтэ. Ол иһин удьуордаан эмиэ эн ону ылан эрэ. Курдуга. Онтон орто уол, аха, Иван. Так, мин бэйэм туох хүрбэ сыллаахха 11 кылааһы бүтэрэн ити Үөһээ Бүлтээҕи республиканскай лицей интерната бүтэрбитим. Онтон онно бүтэрэн бараммын ити үрдүкү үөрэххэ хапсыбаккабын аамастаан орто үөрэххэ киирбитим Якутский промышленный техникум диэҥҥэ. Онно киирэн бараммын туох алмаас кырылыырга үөрэммитим онно 10 ыйдаах үөрэх. Аграрник. Аха, аграрщик Алмазов. Ону бүтэрэн бараммын ити туох туох хаһан диэххэ үһү. Ити хаас бүтэрдэҕим дии үөрэхпин. Ити бүтэрэн бараммын ол хаайынан туохха СФУ-га туттарсыбытым. Горный институкка открытый горный работа диэн туттарсыбытым. Оннук туттарсан бараммын хас Сентябрь, онно октябрь үөрэнэн бараммын, академия ылан бараммын тоққа ытык иэсим толоро барбытым. Армия. Аха, армия. Онно бу билигин биир халааспытын кэннэ бу кэлэн бараммын хаҥаттаан бастакы курска үөрэнэ сылдьар курдук. Ачча былырын күһүн кэлбитин армията. Аха, былырын күһүн кэлбит. Үөрэххин салгыы сыдьаҕын. Аха. Эбэтти, молодец. Дьоттон үөрэххин этэҥҥэ бүтэрэргэр, эһит буоларгар диэххэ. Оттон кыра кыыс Надина. Надина. Аха, дьэрэ. Бэйэҥ тускунан кэпсээ. Аас кылааскын эчэ. Бастакы. Бастакы кылааскын. Үөрэҕин таһынан тугу дьарыктанаҕыный? Уруһуйдуурбун өһөбүлүүбүн, ыллыырбын, уонна истэнэрбин. Ийэҥ курдук Олох улахан олото баара. оһуоҕа биккин дии. Күнү быһа дьарыкка сылдьа. Ити куобахчаан эн оҥордун да? Көрөн кэбиһин оҕолор. Хайдах Хайдах оҥороҕуный? оҥороҕуный? Кэпсиигин да кыратык. Кыратык. Сиэлинэн сиэли илитэҕин, ууйаҕын. Порошоктаах уйаҕын да? Мыылалаах. Мыылалаах уунна. Э, мыылалаах уу. Курда уураҕын, курдаана ылаҕын, онно маннык ииннэнэн маннык гынаҕын. Холбуугун. Кини куобах буолан хаалар да? Төһө өр оҥордугун ити куобаҕы? Өр бириэмэ наада да, элбэх бириэмэ наада да. Онча хонда ким болар ода? Урон наадайын. Оттон бу оҕолор холобура ылылар даҕаны ыстыбаттар буоллаа дии. Сорох оҕо иһин биир били интириэһэ даҕанатын, хайда эрэ били бэйэтин сүрэҕэдьиэн дэһэп курдук дии. Итинникэ холобура оҕону сыһарарга эн туох сүбэм биэриҥ этэй? Бэйэни кытта били тэҥҥэ дьаһайдьан дьарыктыырга. Оттон оҕо били туох бүппүт үлэни көрдөҕүнэ наһаа хайыыр, үөрэр. Ол иһин кини ол үлэтин бүтэрэ сатаары оҥорор. Интерес үөскэтиэххэ наада буолар. Интерес үөскэтиэхпитин наада. Бүттэҕинэ маннык буолар. Аха. Кинилэргэ били аҕалан көрдөрөбүн буоллаҕа дии бэлэм үлэни, онтон көрөллөр, онтон манна оҥоруохпутун баҕарабыт эбит диэннэр. Биһиэхэ оннооҕор лааҕырга биир кыыһым кэлбитэ дии. Именно туох оҥороору ол. Симэх оҥороору. Бу маннык ити Онно оҥордо ду? Аха, симэхтээх тымырдаай диэн оҥороору киирбитэ. Онно оҥостон кэтэн астынан аҕам барбыта. Ити хэлээппэ мин наһаа үчүгэйдик көстөр дьэ. Ити хадара хэтти уону саҕа уону курдук ти. Хадара атын баҕайыбыт та. Кэтэ хадьыбыттар эбит та. Аха. Хадьыбыттар. Сиэлинэн оҥоһулла. Кылынан. Кылына. Элбэх миэстэни далбата буолуо дии. Оны холоро төбөнү биир гына кэппэп боллаан дии. Дьиэ иһигэр игин били кылгастык кэтэргэ чубатик көстөр. Алын да сепкер уктунна бара тураан дии. Ото же көрүүтэ харайыта хайдаҕай. Аха, көрүүтэ буллаана туох барытын били харыстаан дьэһэ дьэмсэ. Бара анал миэстэлээхтэр. дьааһыктардаахтар. А то били ыллахтарына дьоннор ылан баранна били бараҕан кээһэн бараннар хайын көрдөххө оо хэлэппэбит ааха били хоморуйбут игин дииллэр. Ону кинини эмиэ харыстыы хайыһыдьахтааххын уонна ардахха хаттаҕына кини эмиэ энергия ылан бэйэтэ күүс ылынар. Холобур маннык үлэлэр ардахха уонна күҥҥэ сылдьаннар эмиэ ыраастаналлар уонна олоннук эмиэ харыстыыр хайыр. Маннык хаттаҕына тардан хаалбат игин эбит да? Тардыбат. Кини сылдьарын курдук этэр. Туох да буолбат. Кини наоборот, били хаарга ардахха манна хайҕаан ыллаххына, өссө чөбаадык хаҥа тыыннаммыт курдук буолар. Ото айылҕа оҕотун туоҕа буоллаа дии, сиэлэ буоллаа дии, ол иһин айылҕа кини эмиэ туспа хайда эрэ туохтаах буоллаа дии, сибээстээх курдук буолара буолуо дии. Тоттон дьиэ кэргэнинэн туох үгэстээххитий? Хайдах иньанаҕытый? Хайдах иньанаҕытый? Биһиги бу кыһыны быһа үлэлиибит. Оҕолорбунаан кэргэним былаан станоктарбын оҥорон биэрэр. Мастарым, бу да биирдэрим уктарын оҥорор. Онтон оҕолор былааны сайын аайы ыһыахтары кэриэбит. Олоҥхо ыһыахтарын кэриэбит. Онно оҕолор кыра эрдэхтэринэ олоҥхолууллар этэ, муодалыыллар этэ. Онтон билигин бу кыра кыыспын дьэһэддьэбин. Бу бачча хаастарыгар били истэллэр эйигин диэбит курдук. Анныга. Уонна хаамай үлэтэ диэн бу ыарахан баҕай буолла ыарахан баҕайы сүгэ дьарга. Ол иһин бу оҕолорум куруук көмөлөһөннөр. Улаттар тулаатанда улаттар. Оттон Кэбээйигэ олоҥхо ыһыҕар Быйыл бараҕы. Бараарыбыт эмиэ өлөмнө сылдьыбыта. Эй, наһаа үчүгэй. Ото тинек выставкаларга элбэх күрэхтэргэ кытыннаххына туох кэлэри киһиэхэ этинник? Кинер аха выставка хартахына элбэххэ хайдаҕын көрөҥгүн үөрэнэҕин дьоннору көрөҕүн элбэх билэ дьонордоох буолаҕын уонна бэйэҕин да көрдөрөҕүн, дьоннору да көрөҕүн, ол иһин киһи наһаа сайдар. Нууччалыы таха опыт атастаһаан булла. Оттон эн бииргэ төрөөбүттэргэр маннык дьарыктанар дьоннор бааллар дуо? Эн холобура олоҕо эбээбиттэн итинник опыты, бэритиини ылбытым диир буоллаххына. Бииргэ төрөөбүт эдьиийдээхпин. Түлээхова Любовь Игоревна диэн, кини үөһэ Бүлүү намыгар олорор. Кини эмиэ маннык дьоҕурдаах аһа. Ити барыта туоххуттан төрүккүттэн кэлэр быһылаах, исискиттэн таххар быһылаах дии санаатым мин кэлин. Урут биһиэбэбит ол баайар этэ. Ону мин бастаан кылынан баайар этим. Онтон сыыйа бу туохха көһөр диэбиттэрэ. Төрүт үгэспитигэр хатыыга, ол иһин ити хатыыга көһөрөммүн билигин бу чист таһаҕалыы бара сылдьабын. Оттон Никитин тугу былаанныгыный? Холобура киһи били бииртэн салҕан хаалар курдук эмиэ баар буолар дииллэрди. Аха, холобура сайдан, атын эмиэ боруобалаан көрүөххүн баҕараҕын. Аха, ол иһин бу киһи дьарын тухары араас тугу көрдүүр ньыманы диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына бу урут холобура сөрүөлэри эрэ оҥорор буоллахпытына, билигин бу маннык кыракый олбохтору оҥоробут, ол олбохпут тугун уларытан иһэбит, көрүҥнэрин уларытан иһэбит. Уонна маннык симэхтэри оҥоробут, онтон бу симэхтэри эмиэ наһаа били тарҕаннахтарына атын көрүҥүн эмиэ боруобулуубут. Бу уһун түүллээх олбоҕо холобур бастыгытын көрдүм һэв. Холобур бэйэтэр майгыннаспат майгыннаспат паайалар дии холобур. Манна холобура икки өттүлээх иһин эбитти. Холобура хайдаҕый техниката тигэргэ улаҕатын ду? Аха бу буллаана үс гына өрөҕүн. Үс гына өрөҕүн онно биир өттүн хаалларан иһэҕин. Оччоҕуна биир өттүгэр били маннык уһун быга сылдьара итинник тиктэххинэ хайаан хаалар. Инник биир өттө арбаҕай, биир өттө көннөрү буолан тахсар. Үс убаһа кутуруга барар холобура инни. Маннык Онтон холобура ти бэм араас өҥнөөх сиэллэри маннык көрөммүн кинилэр миигин хайыылар диэтинти холобура бу хылганы көрөҕүн ону бэйэҥ талаан ылаҕын ду хантан ылаҕыный бу сиэллэргин Сиэллэрбин дьоннорум хааччыйаллар Онтон билигин уже кистэр буолбатах, туохпут маҕан кутурукпут суох буолан иһэр, ону атлаһабыт, акаастыыбыт эрдэттэн. Аны били күн сыл аайы туттубаттар эбит улахан һылгыны, ол иһин билэр дьоннорум уже били хакаастатахпытына Маҕан сиэл олох кэмчи буолуо. Маҕан сиэл кыл кэмчи буолан иһэр. Маҕан сиэл атылаһабыт аҕыс тоҕус Сэп. Оттон аҕаҕа тыын бултур да игэр. Төһө дьаачыгыты төһө оттугутуй игэр. Хайын аайы ороһуга аймахта быдай көмөлөһөбүт. Э, отту такаат. Да. Ото бэйэн бултугун ду? Бултаан аа. Онтон Ваня? Мин бултаан аами. Инна ороһуга таххан баран мин оттуур битэр кэриэһэттэн булсаат сүүтигэр кытта. Наһаа үчүгэй. Ото бу аҕаҕыт эмиэ бултуур буолан тохолубут эһиэхэҕэ удьурдаан эмиэ биэрдэҕэ дии. Аха, то кырардахпытын ник папабытын кытта хадааччыбыт. Билин ото улаатаҥҥыт бэйэҕит туспа инженергэ буоду. Уолаттаргытын Сөп сөп. Оттон саҥа хаҕылыыр дьоннор иһин биир баар буолаллар буоллаа дии баттан тиниэн холобура билигин киэҥ опыттаах элбэх үлэни оҥорбут киһи буоларын быһыытынан тугу сүбэлиэҥ этэ хаҥа хаҕылааччыларга холобура хатаммата индиэмэ быраҕан кэбиһиэхтэрин сөп Таһа саҥа хаҕылааччылар отой чаҕыйбакка материал буллар даҕаны дьарыктанар диэн билигин куйаар тимигэр араас маастар-класстар бөҕөтө бааллар. Ону хайдах баҕар баҕалаах киһи булан үөрэниэн сөп эбит. Бириэмэ наада буолар буолуо дии. Атын бириэмэ наада уонна туох наада? Хос наада. Хайаан даҕаны хостоох буолуоххун наада. Туспа. Кыл сиэл наһаа көтөр, быыллаах. Ол иһин хайаан да хостоох буоллаххына үчүгэй. Билигин маастар-кылаастаан то хатастарын барыларын үөрэппитим буолуо дуу? Үгүс элбэх киһи сырытта буолуо дии. Аҕа хастаахтар бааллара буолуо да? Уох, үчүгэй диэн бу эдэр баа кыргыттар кэлэллэр. Көрөннөр интириэһиргээн кэлэр буоланнар, ол кыргыттарым үчүгэй баҕайы би кулуупка булан кэлбиппэр Елена Михайловна диэн художественный руководитель бар, Константинова. Кинини кытта иккиэн тэрийбиппит, тэрийиэххэ диэммит, ол түмсүүбүтүн уонна бу Валентин Зотович биһиэхэ түмэли көрдөспүтэ. Ол онно дьарыктанаммыт былырыын улахан баҕайы панно оҥорбуппут. Били кыайыы аҕыһын сылыгар аналлаах. Хим биир бу элбэх үлэттэн тахсар, элбэх бириэмэни эрэйэр. Бу маннык үлэлииргэ хим биир дьиэ кэргэн өйөбүлэ наада буолуо дии. Дьиэ кэргэн өйөбүлэ баар буоллаҕына биирдэр оттон баннык үлэлиир буоллахпыт дии. Кэргэним куруук көмө буолар. Кини мин маннык дьарыктанар кэммэр ахан иин астыыр, өр баҕалардахпына иин инньэ гынан күүс көмөм киниэ кэргэним бу. Ата бу сиэл холобур буортыын буолбат буллаҕа диэтин дии. Биирдэ тиктин даҕаны үчүгэйбэтэ кыдьар. Кыдьар. Ото таҥаһын буллаҕына холобур. Киртийэн хаалар, эргэрэн хаалар, тардан хаалыаҕа. Ото бу сиэргэ кыдьык-таан тоҕо эрэ күүс баар быһыылаах. Ону бэйэҕин маннык хайыгын ду? Хайдара ол биллэр ду? Ол биллэр аһаа. Мин бу күн аайы тутабын холобур туппатах күнүм диэн суох. Мин биир кинини наардыыбын, тыытабын, кырыйабын. Ол кини били күһүн туох кэмигэр идэһэ кэмигэр хомуйбут туоххун үчүгэйдик харайыаххын наада. Ол харайыытын хатадаххына уже хайыыр материалыҥ баар буолар. Үчүгэйди. Сөп, дьолус үчүгэй. Андреевтар дьиэ кэргэҥҥэ биһиги махтанабыт. Өрүүтүн бу курдук уран тарбаххынан элбэх оҥоһу өссө даҕаны оҥороҥҥун, бэйэҥ үтүө сүбэҕинэн элбэх киһини үөрэтэ такайа сырыт диэн эһиэхэ баҕа санаабытын этэбит. Кэлбиккитигэр махтанабыт. Оннуттан бу курдук түмсүүлээх, үчүгэй баатык ийэҕитигэр көмөлөһө дьон оҕолор. Оннуттан чугас куораттан чугас буоллаххыт хатаска таххаҥҥыт үчүгэй баатык да көмөлөһөргүтүгэр наһаа үчүгэй буолуо диэн хайдара этэбин. Надежда Игоревна кэлбиккитигэр махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги билигин кылгас угуйукка барыахпыт иннинэ эһиэхэ кылгастык сэгэтэн кэпсээн ааһыахпыт этэ. Биһиги иккис бу угуйук кэнниттэн түһүмэхпитигэр Васильевтар дьиэ кэргэни кытта билсиэхпит, ырыа-тойук даҕаны истиэхпит, онон биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ. Бараҥҥыт чэйдэ куттан кэлин, ханна да ыксаамаан, үчүгэй баайдык быр-баачча сылаас чэй иһэ-иһэҕэ биһиги эйгэ дьиэ кэргэн алаа биэритин салгыы көрөөрүн. Бэрт кылгас угуйук кэнтэн биһиги биэриибитин иннин диэки ыытабыт. Эйгэ дьиэ кэргэн алаах биэритин эһиги күөх экраҥҥыт нөҥүө көрө олороҕут. Бүгүн биһиэхэ кэрэни кэрэхсиир, айар куттаах дьиэ кэргэн ыалдьыттыы кэллилэр. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Харатыттан Васильевтар дьиэ кэргэни көрсөбүт. Николай уонна Алена үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ тубастан туран биһиэхэ бу мээн курдук сиртэн айаннаан кэлбикитинэн биһиги махтанабыт. Ол хайдаҕа үчүгэй да. Оһуой. Хаар бөҕө түһэ турар эбит. Бүгүн Дьокуускайга хаар да хаар, Мэҥэҕэ эмиэ. Маарын хуота. Эстээхэ киирбиппитигэр уже хаар. Хаҕалаата диэ. Дьэ билсиэххэйин. Билсиэххэйин аха. Васильевтар дьиэ кэргэттэрэ хаһан көрсөҥҥүт ыал булбуккутуй уонна кимтэн кимнээххитий? Эчи буоллаҕына 2012 сыллаахха Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культурнай искусство коллеһыгар студенныы сылдьан бастаан утаа билсибиппит. Ахсынньы ыйга диэххэ ровно. Онно дьэ ол онтон билсэн күн бүгүҥҥү ылыттым бу ыал буоламмыт олордум. Бур-бур-бура таһааран. Официально ыал 2017 сыллаахха дии. Улун тутар ыйга ровно быйыл ыал буолбут тохсус сыла. Биһи курдук эбит ровно. Биһи курдук эбит. Дьоттон Алена бэйэн хантан төрүттээххиний? Мин буллаана Амма баҕатыттан төрүттээхпин. Аха. Оннуттан билигин буллаҕына Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис дойду оҥостоммун Баһылайыттар дьиэ кэргэттэригэр киийтэн сүктэн кэлбитим. Николай, это бэйэн хайа дойдугунуй? Это бэйэм Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Тыыллыма нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Баһылайыптар диэн 12 оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ. 11 оҕонон күн сирин көрөммүн, Олоомтука бүтэрбитим оскуоланы уоннаттан культура коллеһыгар студеннааммын онно бүтэрэммин. Билигин Хара нэһилиэгэр Айыллаан культура киинигэр режиссерунан үлэлиэҕим сылырым. Айыллаан артыктара диэн. Айыллаан артыктара. Истибиккит, көрбүккүт буолуо. Николай это биһиги Айтамыл диэн ыллыырынан билэбит. Чөй байырыалардааххын. Бу культура колледжыгар эн хатарылланаттан онтон кынатанынан таҕыстаҕын дии. Оннук. Элбэх оҕолоох ыалга күн сирин көрбүт эбиккин. Аҕыс кыыс, түөрт уол. Уолаттартан хаамай кыраларым, онтон кэннибиттэн балталаахпын. Дьэ, элбэх оҕолоох ыалга иитиллэн улаатан, дьэ, хайдах эбитий? Элбэх убайдааххын, элбэх эдьиийдэрдээххин. Атын үчүгэй бөҕө буллаа дии. Оннук ээ. Билигин оттон уже бары ыал буоламмыт, тус-туспа бараммыт. Хайа даҕаны бу республикабыт атын улуустарыгар олорор буоллахпыт дии. Бэйэ-бэйэбитин билсэбит, бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт, группаҕа хуруйсаммыт наадабытын бартын көрдөһөбүт хайыыбыт диye курдук. Үчүгэй? Элбэх буолар үчүгэй буолла. Үчүгэй бөҕө бу. Түмсүүгэ буола уонна та күүс. Оҕо хартахха дьиэбит иһэтэ бэйэтэ уһуйаан курдук этэ буолла. Оннук эбит. Ол иһин уһуйааҥҥа сылдьыбата. Дьиҥ иһинээҕи уһуйааҥҥа артын. Оскуолаҕа маныгы кылааска киирээт уже ааҕар этим. Эдьиийдэрдэ айан буолаҥҥын убайдардаах. Эдьиийдэрим били үөрэнэр буоланнар кинилэргэ тэтэҥҥэ аахсаммын оннук үөрэнэн хааллым. Ата Алена хаскытый? Биһила бүгүтүрэ төрдүүбүт. Эмиэ элбэх. Аяҕа оҕо Эдьиийдээхпин онно икки бырааттаахпын. Олоххо барда тугар. Аамый ортолор дьамыта. Билигин булаана бэйэм Ходоро нэһилиэгэр үлэлиибин. Хараҕа олоробун, онно Ходоро нэһилиэгэр үлэлиибин. Марфа Тихоновна Данилова Хатыҥ айаатынан культура кинигэр үҥкүү халайааччытынан. Хореограф. Аха, хореограф идэлээхпин. Онуттан хэттэ сыл декрекка почти олорду. Аха, онту үлии таххыбытым икки сыл буолла. Оҕолор хастаахтарый? Оҕолорум буллаҕына улаханым хэттэлээх, аха, ортобут алталаах уонна кырабыт үстээх. Аха, икки кыыс кэнниттэн күүтүүлээх уол оҕо. Аха, олох итэҕэйбэтэхпит, бүтэһигэр тылы итэҕэйбэтэхпит. Уол буолуо иэммит. Хайдар ханаабар кыысар оҕолору төрөтөргүт. Мааныгыт билигин олох. Аха. Дьэ. Күҥҥүт ыйгыт Оҕолоох дьиэ кэргэн буолан олорор. Ыы, наһаа үчүгэй. Ото киэн даҕаны айар куттаах эбиккит. Дьэ то бириэмэҕитин хайдах аттаран сылдьаҕытый? Били культура үлэһиттэрин олох үлэтэ атын кэмҥэ буоллаа дии. Киэһэтин саҕаланар, өрөбүл диэн умнуллар. Оҕолор оҕолору иин дьэ көрүүгэ. Оҕолору көрүүгэ да. Оттон онно дьэ дьоммутугар, эдьиийдэрбитигэр, аймахтарбытыгар дьэ көрдөһөн кыратык көрө түһүүн, олоро түһүүн игин диэммит. Аҕыйах чаас. Наһаа үчүгэй төрөппүттэргэ быһалаах хаартысканан көрдөхпүтүнэ олох тэрээһиннэргэ оскуола тэрээһиннэригэр, уһуйаан тэрээһиннэригэр олох бардыгар кыттар эбиккит спорка тиийэ. Ити Иккитин чөрбөтүт сыллаахха мен холус. Мама, папа, я спортивная семья диэн улахан кыыспыт уһуйаанын бүтэриэн сылыгар буллаҕа дии. Онно ол кыттаммыт бастаан утаа уһуйааммыт иһигэр кыайабыт. Онтон улууска экомо диэн баар дии, чугас нэһилиэктэр диэн. Онно иккис буолабыт уонна улууска кэлэммит муҥутуур кыайыылаах буолан таххабыт улуус иһинэн. Онно улууспут чиэһин өрөспүүбүлүкэҕэ манна дьоллоох Дьокуускай куоракка көмүскүү кэллэхпит диэн. Аны охту кисийбит. Бэт оттон оҕолор оттон туохтарыгар үс көмө буолаҕа туға буллаҕа өйдөбүллэрэ хаалар да буолла төрөппүттэрбит маннык биһигини өйүүллэр Тэҥҥэ дьэһэр этибит диэн. Инник күрэхтэр бааллара эмиэ үчүгэй. Хас биирдии дьиэ кэргэни били түмэр, бэйэбит туспа уже чыбайы таҥас тиктииппит, айааппыт. Шей баайы. Дьоттон дьиэ кэргэн дьоллоохтук этэҥҥэ олоруутун кистэлэҥэ холобура эһи аныаххытыгар тугуй өрүүтүн холобура үөрүү-көтүү биир тэҥ буолбат буоллаа диэбэт киһи өйдөспөт да түгэннэрэ баар буолуохтарын сөп итинник итиннии холобура эһиги дьиэ кэргэн хайдах аһарынаҕытый Онтон иккиэн культура идэлээх буоллахпыт дии. Би туох оҕус наһаа дьиэҕэ олорбоппут, биир кэм кэлэ бара сылдьабыт. Ол иһин оттон мин аныахпар ити түгэҥҥэ өйдөһүү, бэйэ-бэйэни өйдөһүү буолла. Сүрүн Өйдөһүү. Өйдөһүүттэн. Өйдөһүү бар буолаатын барда. Та хин биир хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ оттон хин биир ыарахан түгэннэр баар буолаллар. Оттон иһин биир ону киһи ааһан тургутуллан чиҥ буолар. Хатарыллан диэ. Эт, наһаа үчүгэй күлүүс тыллары иһитибит Оттон билигин ыллыгын. Айыллаан аартыктара диэн оттон биһиги эһиги ыллыргытын билэбит, төрдүө буолан улуустарга даҕаны элбэхтик гастроллуугут, хоҕотох эмиэ ыллыгын. Дьэ хайдах быысарыт булан режиссерунан үлэлиигин дии? Режиссерунан аха. Оттон биир коллектив буоллахпыт дии. Онуттан итиннэ биири этэн аһарыахпын баҕарабын. Бу былырыын күһүҥҥүттэн Виталий Очиров убайым олох тылын этэн балаҕан туттарабыт диэн нэһилиэккэ дьэ ол чааһынан сүүрэн-көтөн былырыҥҥыттан улуус бөҕөнү кэрийдибит, кэнсиэрдээтибит, бу куоракка киирэн кытта Гагариҥҥа кэнсиэр оҥорбуппут. Онуттан Виталий чааһынай урбаанньыт буолар курдук кини балаҕаны туттарар. Ону биһиги бу айыллаан аартыктара дьэ киниэхэ күүс-көмө буоламмыт ити кэнсиэр бөҕөнү оҥоробут. Онуттан хааһынабытын толоруннубут, кэнсиэр оҥорон материалларбытын буллубут. Халлаан сылыйда. Халлаан сылыйда. Дьэ бу ый бүтэһигиттэн уже үлэтэ барыахтаах. Дьэ. Дьэ уонна хаһан олоххо киирэр гына былаанныйдьаҕыт? Ыһыах иннинэ дьиэ саныыбыт. Оннук бэт буолуо этэ. Олох кылгас кэм иһигэр эбит Оттон олохтоохтор даҕаны иһин биир күүс-көмө буолаллара буолуо дии. Иһин биир субуотунньук күүһүнэн тугунан барыта иһин биир үлэ барар. Көмүл күүһэ оттон этэҥҥэ үлэ барар ини диэн эрэниэххэ. Туох диэн этээри гынабын биһи хараҕа олорор булахпыт дьэ. Кэргэним хараҕа өйүүр, мин былаана ходорун иһэлигэр үлэлиибин. Ходоро диэн чүүйэ. Чүүйэ. Аха, чүүйэҕэ баран үлэлиибин. Онно да биһи эмиэ туспа бэйэбит курдук Виктор Егорович салайыытынан аҕам баһылыкпыт. Эдэр баһылык. Аха, баһылыкпыт салайыытынан субуотунньук күүһүнэн кулууп туттубут. Чүүйэҕэ. Чүүйэҕэ. Кулууп. туппуттут, оннуттан онно уонна акция концерт ыыта, эмиэ норуот күүһэ. Ону тэҥэ дьаһалта дьиэтэ дии. Уонна дьаһалта дьиэтэ эмиэ тутуллубута биир сыл иһин. Норуот күүһүнэн. Норуот күүһүнэн. Доҕоттор, истэн кэбиһин. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн Диэн итиннэ этиллэр эбит. Хара нэһилиэгэр балаҕан, Ходоро нэһилиэгэр кулууп. Наһаа үчүгэй ол онно эһиги тус бэйэҕит дьиэ кэргэнин эмиэ улахан кылааккытын киллэрэ сылдьаргыт кэрэх. Бу Ходула паатынан норуот эмтин дьиэтигэр акция, концерт буолбута. Ити Ходороҕо кулууп тутуутугар. Улахан, онно дьэ иккиэн кэнсиэри иилээн-саҕалаан ыыппыппыт. Хаартыскабыт көстөн Иккиэн отто кыдьык туохха бартыгар олох чаҕайан турбакка туту култуура үлэһиттэрэ булакыт дии уонна кыттар эбиккит. Иккиэн эмиэ ыллыыгыт. Дьэ, оттон ити хаһааҥҥыттан? Былырыын Билген ыһыдьахатыттан да. Ох, былырыын буоллаҕына культураҕа үлэлээбитим 10 сыла буолбута. Бэлиэтээбитим. Ону Ходулов аатынан норуот дьиэтигэр 10 сыллаах айар үлэбин кэнсиэрдээбитим сольнай. Ол онно дьэ анаан-минээн, бу кэргэмминээн иккиэн Мария уонна Василий Спиридоновтар соһуччу көрсүбүт тапталым диэн ырыатын саҥалыы тыыннаан доҕорум атаһым Ариан Пермяков хайаан оҥорон көмөлөһөн аранжировката Ону үчүгэй баатыкта тыыннааммыт ситимнэргэ барыта сүрэхтээбиппит. Ону бүгүн истиэхпит. Бачча кэлбит. Ото Алена дэттэн ыллыгын. Мин хоох. Үҥкүүлүүгүн эрэ. Ыллахпын наһаа баҕарар этим кыра эрдэхпиттэн. Аһаа, аны тобо кэргэним үчүгэй ба били наар ыллыыбын бо дьиэҕэ сылдьаар мин массыынаҕа наар ырыалаах райындыыбын. Аны кэргэним ото туохха хайаабыта консервер ыллыыбыт токке диэн диэбитэ. Дэлби долгуйбутум бастаан онтон чэ эдэрдэрбит бу маннык наһаа үчүгэйбит Уонна хаһан диэн кэргэним айар киһи ону таһым бир бары кыттыгастаах буолуохтаахпыт диэбит Оннуга. Күүс көмө өйөбүл диэ. Маша мен миэхэ наһаа сүдүк концертта тахан ыллыыр, ыллаабыта. Атын Шей бади коля. Өссө да ыллата ыллатыахпыт иккеннерин. Дии даҕаны мен былааннаахпыт. Өссө ханнык эмит ырыаны булан үчүгэй баайдык. Ото оҕолор холобура хайдаҕый ыллыыллар тояллар эһигини кытта эмиэ тэҥҥэ сылдьыһаллара буолуо дии. Улахан кыыспыт Алгыстаана диэн ааттаах, бөҕүлүбүт аатын да битэтилбэт. Улахан кыыспыт Алгыстаана, орто кыыспыт Мичийэ, уонна кыра уолбут Дьулуур диэн. Сахалыы баайтак сахалыы дьэ ийэ, аҕа диэн ааттыыллар. Бары онутан улахан кыыспыт ыллыыр. Кини буоллаҕына иллэрээ аһыллааҕыта улахан Северная звезда. Северная звезда диэн конкурска лауреат үрдүк аатын сүкпүтэ. Этте хаастаах киһи. Оччолорго Алтайым буолда. алталаах, биэстээх. Алталаах. Очоона эмиэ санатын түспэттэр эбит дии бэйэҕитин кытта тэҥҥэ. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Ма бу улуусный күрэхпитин бэйэбит открытиелааман бэйэбит Кыттыбыппыт. Спортка да бааргыт, культураҕа да бааргыт дии. Наһаа үчүгэй дии, молодец. Туохтан да чаҕайан турбаппыт диэбиккэ. Оттон билигин инники былааннаргыт туох баалларый, холобур? Эн эмиэ концерттээри дьаан эбит да? Ох, бу ааспыт нэдиэлэҕэ концерттээтим. Концерттаатын. Аа, этэҥҥэ Эм нэһилиэкпэр, Хара нэһилиэгэр концерттээтим. Этэҥҥэ ааста, үчүгэй баайдык толору хаала кэлэн көрбүттэрэ, куораттан кытта кэлэн көрбүттэрэ. Онон үчүгэй баайы. Онтон мантан антах өссө чугас эркин бэйэм төрөөбүт дойдубар Лаамтыкаҕа тахсыам, чугас эркин нэһилиэктэри кэрийэм диэн отто баҕа санаалаахпын. Лаамтыкалар истэр эй буллаххытына уолгут эһиэхэҕэ ырыа кэһиилээх тиийиэҕэ. Олох хайаатар даҕаны дигинэн тута тиийиэхтээх этим, онон алы гынын диэн. Инникитин тугулаанныгыны оттон саҥа ырыалары эйигиттэн күтэбит. Антон билигин ити ырыа эйгэтигэр киирбит киһи буоларын быһыытынан мантан антах оннук бо. Хаҥа ырыаны, хаҥаттан хаҥа ырыаны ирдээн көрдө. Аны чэһинэ билинэбин арычча бытаан оҕуспун. Бытаан оҕуспун ол иһин оттон Үлэлээн ис олох эйиэхэ наһаа үчүгэй дьоҕур баар. Оттон киэҥ эйгэ тарҕатан үчүгэй баатык дьоҥҥор хэдиаар үчүгэй баҕай ырыалары бэлэхтээҥҥин наһаа үчүгэйдик дьэ биһиги сахабыт фанатекатыгар наһаа үчүгэй ырыаларда халаар диэммит ыҥырабыт. Истиҥ тылларгар махтанабын. Аттан эһи ыал хайдах ынньанаҕытый? Үлэлэннэн эһи хайдах ынньанаҕытый? Кынньалан көһүннэ даҕаны тута ханнар айнаабыт киһи. Айылҕаҕа үксүн тахсаатыбыт, айылҕаны талтыабыт. Дойдугутуга. Аны бу кэргэним Амма буолан хайын олох Амматтан арахпаппыт. Хайын Амма буолбатахпытына хайын буолбатах буолар. Диэбит курдук. Хайатан таһан онно Аммаҕа тиийэммит өрүс кытыытыгар сынньанарбытын, та балыктыырбытын иҥнирбитин олоҕордоробут. Наһаа үчүгэй. Сахалыы сиэринэн. Оннук. Уонна оттон оҕолоргутун дьэ дьарык буолуо. Оҕолорбут. Аха. Хаалан хаалбаттар. Дьүрэнниибит. Ээ, сир астыыр. Дьүрэнниирбитигэр олох сүксүһэ дьүрэнниибит. Ануттан оттуубут игинниибит, дьоно оҕолорбутун эмиэ батыһыннара сылдьаммыт бэйэбитин кытта эмиэ көмөлөһүннэрэн, илиэтэх оҥортон көмөлөһөллөр. Чэ, Васильевтар ыалдьыттар, ыаллар кэлэн ыалдьытаабыкытар махтанабыт. Оннуттан наһаа үчүгэйдик бачча кэлбит дьонуттан ыллатыххайын боллаҕына. Аха. Баһаалыста Микрофоммутун ылыаххайын. Николай уонна Санаан түспүт кэмигэр эн эрэ аттыбар барыын Эн эрэ сүрэхпэр чугаһыын миигин дьоллууру долгутар Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕоччугум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕоччугум Эбэтэр мунчарбыт түгэммэр эн эрэ уоскутар тылларыҥ. Эн эрэ уоспуттан уруруҥ, иэхэҕэ күүсэтэр уоскутар. Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕоччугум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум соргум Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Доҕоччугум Санабар чүмэчи уотугар эн күлүккүн көрөр курдукпун Санабар күлүгүн илэ буолан эн кэлэҥҥин куор курдуккун. Мин эмискэ көрсүбүт тапталым Мин соһуччу булбут дьолум. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини эһиги көрө олороҕут, биһиги кылгас угуйук кэннэ биэриибит үһүс түһүмэҕигэр үктэнэбит. Бүгүн олоҕун көҥүл тустууга анаабыт СССР спордун маастара, Россия уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренера Иван Николаевич Сивцев дьиэ кэргэнин кытта биһиги билсиэхпит. Бу тустууга анаммыт Олох диэн документальнай киинэ ааспыт нэдиэлэҕэ күн сирин көрдө. Онуттан эһигини бука барыгытын биһиги бастан туран эҕэрдэлиибит. Онуттан бастан туран биһиги бу Иван Николаевич дьиэ кэргэнин кытта билсиэхпит иннинэ Алла Алексеевна эйгэгиттэн ыйытыы этибит. Дьэһигиттэн хас сыллаахха билсэн дьиэ кэргэн буолбуккутуй? Кэргэммин кытта Уйбааны кытта 84 сыллаахха свадьбалаабыт. Ол иннэ туохха көрсүбүппүт. Те бары былыргы курдук бары танцыга билсиһэн была дии. Ону танцыга билсиһэн баран өйдөөн баран уже сайын свадьбалаатыбыт. Ону ол кэнниттэн Иван Николаевич туох Уйбаным кини тренердиир этэ улахан дьоҥҥо. Көҥүл тустууга. Көҥүл тустууга улууска Бороҕоҥҥо кэлэн. Мин Бороҕоҥҥо олордоҕум дии, Бороҕоҥҥо үлэлии сылдьыбытым. Ону кини улахан дьоҥҥо үлэлээбитэ. Онтон дьэ ол свадьбалаан баран бу түөрт оҕоломмуппут. Постепенно үс оҕону Бороҕоҥҥо төрөөбүтүм. Биир оҕо куоракка оҕоломмуппут. Онно дьэ тустуу диэн это бу бары билэллэр булу бу тренердэр кэргэннэрэ постоянно сбор буолла кэргэнин суох соҕуруу сылдьар күрэхтэһиигэ сылдьар улуус иһигэр эмиэ постоянно бараллар кэлэллэр кинилэр уһуохтар постоянно ону тэһин өйдөһөммүт бэйэ-бэйэбитин дьэ син сыалбытын туоран олордохпут дии аны ол быһыган кини улахан дьоҥҥо үлэлии сылдьан баран ким Скрябин Михаил Степановичтан олох үчүгэй табаарыстар этилэр. Ону туох чибитэ. Эн оҕолорго эмиэ оҕолорго дьарыктыан этэ, саҕалыан этэ. Дьэ ону истэн, кыдьыты толкуйдаан баран улахан дьон уже туох буоллахтара дьэ. Туох тустуулара туохта кылгаан хаала. Ол иһин кыра оҕолору дьэ сбордаан, э уже набордаан Дьэ ол бириэмэҕэ дьэ биһиги кып-кыра дьиэ олорор этибит. Биир хостоох, онто хос уонна кухня дьиэбит курдук кыра хос. Ону элбэх баҕайы оҕо дьоно суох буоллахта тыаттан кэлэллэр. Бастаан Уус Алдан иһиттэн хомуйбута, бэйэтин дойдутуттан хомуйбута. Аха, ону үчүгэй баҕайытык соседтык күлэллэр этилэр. Аны элбэх баччыҥка бөҕө сытар дииллэр. Ону үстүү-түөртүү кып-кыра дьиэҕэ муостанан утуйа саталлар этилэр. Ону интернеппит Олох хойут үлэлиир этэ. Октябрь, ноябрь, начало ноября до конца ноябрь үлэлээн саҕалыыр этэ. Онуоха диэри баар буола, баар буолаллар. Ону маннык диэтэххинэ, ол бириэмэҕэ өссө туох соҕус ыарахан этэ. Ас өтүттэн бата норма. Кырыымчык. Кырыымчык. Биир биир киилэ биир дууһаҕа биир эт. Ону ол туохпут абыраат. Уйбаан ынык Ытык сөбүлээн бултуур этэ. Дьэ онно бултаан, аһатаан күһүн дьэ ас-үөл бөҕө, куобах бөҕө ол бириэмэ үөскүү сылдьар кэмэ этэ. Дьэ ол кэнниттэн дьэ үлэлии сылдьан ону дьиэ ыллыбыт Бороҕон иһигэр. Бороҕон дьиэ иһигэр ылан баран эмиэ улахан баҕайы дьиэ син үс түөрт хостоох дьиэлэммиппит. Эмиэ оҕо бөҕө баар этэ. Постоянно оҕо бөҕө кэлэллэр. Интернат курдук. Это бу улахан оҕолор билэн эрдэхтэрэ болоттон онно Аты бу икки оҕом ону точно билбиттэрэ. Элбэх баайын оҕону Сарданалаах туйаара дии. Сардана Тучий документальный киинэҕэ чөмөтүҥ эмиэ эбээҥ ханаҕын эппит этиҥ. Биһиэхэ бу өрүүтүн оҕолор кэлэллэр этэ. Киэһэ аҕыс чаастан телевизор холбоммот. Спортсмен оҕолор күрэхтэһэллэр, онно бэлэмнэнэллэр. Олох улаханнык айдаарымаҥ диэн да. Дьоттон ити туоҕунан даҕаны даҕатан көрдөххө, эһиги аҕаҕыт олох били оҕону таптыыра, үлэтигэр бэриниилээҕэ, бу хас биирдии ситиһиигэ итинник кыраттан саҕаланнаҕа дии. Аны тээн тус санаан хайдаҕый, тугу өйдүүгүнүй өссө? Онтон аһаа бу ийэм эппитин курдук, биһи дьиэбит били даже кыра дьиэҕэ олорордохпутуна өйдүүр этибит, маннык үөһээ ороҥҥо утуйар этибит, онтон маннык атаххын үктэммэккин даҕаны барыта маннык уолаттар утуйатар буолааччылар. Вот онтон улахан ол түөрт хостоох дьиэҕэ көһөн кэлбиппитигэр эмиэ киэһэ. Ото күнүс били үөрэнэллэр, дьарыктаналлар буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына иһин биир залбыт куруук барыта уолаттар баар буолаллар этэ. Ону өссө маннык баар этэ били хотуттан кэлэр уолаттар нуччалыы хаҥараллар этэ. Буоллаҕына сахалыы хаҥарарга үөрэтэр этим. Киэһэ иһит суйа киирэллэригэр, игит мадьа онно мин олох били тугум турар диэбит курдук этэ. Киирэммин сахалыы хаҥара-хаҥара киллэр иһит суйарга көмөлөһөллөр буоллаа дии. Ити халымалар игин Ити халымалар игин барыта үксүтэн нуччалыы хаҥарар уолаттар кэлэллэр этэ. А так оттон тустуктар бааллара кырдьыктыы биһиэхэ кыра эрдэхпиттэн булуктаан курдук буолар буоллаа дии. Вот. Элбэх убайдына түстүн, быраатына түстүн. Оттон он хаддар иһин бир аҕам үлэтэ диэн көрөр булаан дии. Били иһин бир кинилэргэ убаастабыллаах сыһаннаҕын дьарык кэнниттэн айдаарбаккын иин диэбит. Асыын астыырын болу. Хох үксүн ийэбит барта астыыр этэ. Биһиги буоллаҕына иһитэр уһуйабыт диэбит курдук дьиэ хомуйабыт. Ата ол да баһаам диэн. Ол иһин аһаа били наар-наар ынырык элбэх иһит буолааччы. Ити барыта биһиэхэ баара диэбит. Ата бииргэ төрөөбүттэрин туһунан билсиһиннэрэҕин? Аһаа, биһи бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Мииттэ улахан эдьиийдээхпин, билигин хатаан кэлбэтэ. Кини кэргэнэ баар уонна кыыһа Катя. Ол мин кэнниттэн бырааттаахпын, 5 сыл соҕотох уолбут. Кини кэргэнэ Марина уонна бу кыра кыыһа, улахан кыыһа Саяна. Онтон балтым кэлэр, кини эмиэ билигин атын куоракка сылдьар, медицинскэй эмиэ үөрэхтээх. Бары үрдүк үөрэхтээхпит. Отон аҕабыт куруук оннук ирдиир этэ, бары үрдүк үөрэхтээх. Барыбытын иитэбитин булан олордохпут дии. Күтүөткэ киириэххэ, Евгений, аха, эн хас сыллаахха дьэ күтүөттүү кэлбиккиний? Мин Улсан бэйэм бу Тааттаттан төрүттээхпин. Онно бу Тааттаҕа Тыараһа нэһилиэгэр улаатан бараммын үрдүк үөрэххэ үөрэнэ Дальнай Востокка Владивосток куоракка барбытым. Онно инженернэй үөрэҕи ыла сылдьаммын бу кэргэммин Иван Николаевичтаах улахан кыыстарын Туйаараны көрсөммүн 2008 сыллаахха холбоспуппут. 2008 сыллаахтан бу бычааҥҥа ыла мин кинилэргэ оҕо буоламмын этэргэ дылы оҕолорум курдук көрөн иитэн олоробут бэрт баайтык. Үт-бэччэ сыл буолан эрэр эбит. Үт-бэччэ сыл буолан эрэр. Оҕолор тустарынан кэпсиэххэ, эһиги баҕар оҕолоргут спорка сыстаҕа сигин. Бу Иван Николаевич буллаҕына бэйэтэ бу спорт эйгэтигэр үлэлиир киһи буолан кини бу спорду биһиэхэ тыммын сүбэлиир-амалыыр этэ. Ол сайынан эр киһи буоллаххына спордунан дьарыктаныахтааххын, бэйэҕин кыанар буолуохтааххын, спортунан дьарыктанар киһи дисциплиналаах буолуохтаах иһин диэн бу сиэннэрин наар постоянно кыра да кыра саастарыттан дьарыктыыр этэ. 5-6 саастарыттан диэбит курдук отжимание оҥотторон, таххан тыаҕа сүүрдэн. Ол иһин бу мин билин уоллаахпын, мин үс оҕолоохпун бэйэбит, үс оҕолоохпут. Ону орто уолум буоллаҕына тустуунан дьарыктанар. Тустуу сессията сылдьар. Төрдүс сыла буолла. Онно иһин кэккэ результаттардаах. Иһин манна куоракка миэстэлэһэр. Улууска таххан күрэхтэһэр диэбит курдук. Бэҕэ куоракка баргыт. Бэҕэ куоракка олоробут аха. Салгыы барыхайын Марина. Хаһан хаһан Мин бу Сипсептэр дьиэ кэргэннэригэр киитти кэлбитим уже уонтан тахаһыл буолла. 11 сыл буолбут. 15 сыллаахха кэргэммин кытта Студенныһы дьан билсибиппит. Иккиэн бииргэ ИТФ-га үөрэммиппит. Аны бастакы курстан сылдьан баран үөрэхпитин бүтэрэн холбоспуппут. Оҕолор? Оҕолор, аһаа, бу улахан кыспыт бүгүн Казахстан куораттан көтөн кэллэ. Мэтээллээх олорор. Мэтээллээх олорор. Бу Астана Куб диэн, Кубок Астаны диэҥҥэ баран үһүс миэстэ буолла. Бастакы международный күрэҕэ буолла. Эҕэрдэлиибит. Биһиги Сахабыт сирин ааттаппытыгар. Уонна тон хаҥардыы кэллин. Бүгүн көтөн кэллэ да? Бүгүн көтөн кэллэ сарсыарда. Оле утуктаабыт курдук. Утуктаабыт көрүҥнээн нэһиилэ туран олорор. Художественная гимнастика. Аха, художественная гимнастика. Ото бу эһээтин туйаҕын хатарааччы буолар дуу? Элбэхтэрэ буолу дии. Эһээтин төрөөбүт күнүгэр ровно ти ахсыс Ахсыс март. Кулун тарахсыс чыһылатыгар. Эмиэ барыта суолталаах эбит дии. Аха, үчүгэй. Саяна дии? Саяна. Саяна хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕа дьэ? Биэстэн. Биэс сааскыттан. Ты кими учууталын аата кими? Тренерин аата? Александра Андреевна. Александра Андреевна. Привет, тет. Көрөрө боло. Көрөрө боло. Ото төһө ыарахан ыарахан эбити уонна нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанаҕыный холобур? Күн аайы дуо? Субуотаҕа дьарыктаммаппыт. Дьарыктаммаккыт. Уонна күн аайы. Элбэх дьарык эбитти. Аха. Деттон Иван биһиэхэ кэлэн олорор. Аха. Бэҥ тускунан билиһиннэр, оскуола үөрэнээччитэҕин дии. Мин бастакы сиэммин, так биһиэ тэттэбит, сиэннэрбит, мин хаам улахаммын. Эһээбит биһиэхэ дьарыкка үөрэтэр этэ. Уонна хайдах күүтүөтүн эппитин курдук дисциплинаҕа уонна хайдах эдэр киһи буолуохтааҕын көрдөрөр этэ. Үөрэххэ, уонна дьарыкка иһин хайыырын. А так мин үөрэтэр этэ. Онно а так мин боксан дьарыктанабын. Уонна үөскэ-үөскэ үөрэнэбин. Боксергун. Оттон эһээн кэллэҕинэ холобур Үлэҕэ ини дьэһэдьэритэ үлэҕэ ини дьэһэдьэрээччи да? Биһи сиэннэри кытта туохха триумф зал барыы барааччыбыт, анны дьарыктанааччыбыт уонна или триумфка. Элбэх оҕолоох илгэ тиийэҕит дии. Сүүрэҕит? Сүүрэбит, дьарыктанабыт, Уонна туох бырыастарын көрөөччүбүт. Хата дьарыктанар. Оттон Иван ким? А, Иван ханнык үөрэххэ туттарсаары дьааны? Инженерия. Инженер. Быһаарынан баһдьар эбиккин идэҕин. Хас классны билет? Онус. Онус класс. Наһаа үчүгэй. Чотон талбыт идэҕэр кирэҥин үчүгэйдик баһылааҥҥын үлэһит киһи боларгар баҕарабын. Дии. Ото аҕаҕыт, эһэҕит үгүс даҕаны бу бииргэ идэлээхтэрэ, үөрэнээччилэрэ даҕаны этэллэринэн эһиги даҕаны этигитин отто иһиттэххэ өрүүтүн хайда эрэ били сүбэ-ама буола сылдьар этэ буоллаҕа дии. Аха, дьону эһи бэлиэтээн көрөр этигит Холобур да буола сылдьар киһи буоллаҕа дии. Оны киһи кэнники улааттаҕына эргиэн көрдөҕүнэ ону хайдары сыаналыыр, оны эппитин өйдүүр курдук дии Хардана. Аһаа, то киһи били олорор бириэмэҕэр паапам аттыгар баар бириэмэтигэр буолуохтааҕын курдук көрөҕүн буллаа дии. Онтон бу эмискэ суох буолан хаалбытыгар киһи кырдьыктыы элбэҕи толкуйдуур. Биһи аҕабыт куруут биһиэхэ үлэттэн, хара үлэттэн толлуман диир этэ. Кинини бэйэтэ били дэриэбинэҕэ улааппыт буолан, хара үлэ кинини киһи оҥорбута диэччи. Ол иһин биһиги бары иһин сыстыгаспыт, куруук дэриэбинэҕэ хайылааччыбыт, оҕолорбут эмиэ билигин хас сыл аайы хайын дэриэбинэҕэ бараллар. Кини били бэйэтин дэриэбинэтиттэн төһө даҕаны атын дойдуларга сылдьыбытын иһин, онтон тэйбэтэҕэ, дууһата куруук дойдутугар баар этэ, оннук же биһитин сыһыардаҕа дии. Сир астаан, Билин оҕолорбут таххан оттууллар хайын. Били именно дэриэбинэ олоҕун иһин биир хас биирдии киһи билиэхтээх диир этэ. Ото Иван Николаевич оттон үөрэппит оҕолоро элбэх диэн эттибит. Оттон биирдэстэринэн буолар бу үс төгүллээх Олимпиадаҕа кыттыбыт Айаал Лазарев буолар буллаҕа дии. Айаал Лазаревы кытта билин ыкса сибээс тутаҕыт дуо? Туттабыт, тута кэпсэтэбит. А так уже кини бэйэтэ туспа хайысхалаах буолар. Үлэлээх буоллаа дьэ. Билин оттон Олимпиада, үһүс Олимпиада кыттан баран борцовкатын көбүөр ортотугар хаалларбыта. Көбүөр ортотугар бары мир мир барыта көттөҕө. Бэһис миэстэ буолбута дии Олимпиадаҕа. Кып мыччы мэтээл кэлбэтэ. Ыл мүкчү тиийбэтэҕэ кини. Онтон Ону батын көрө олорбута, хыппыта. Ону батын көрөн истэн Оттон эмиэ бу киссэригэр эмиэ долгуйууну эмиэ тэбис тэҥҥэ эһиги эмиэ ыла олордоххут дии. То оннук күрэхтэһии буолла да долгуйуу бөҕө буолабыт. Олох саҥарбаппыт, тахсаммыт алаадьынан аһатабыт сирбитин уоппуту. Кини соҕуруу сыттаҕына эмиэ дьэ сиргин уоппун аһат диир, эдьиийдэригэн да этэр. Оннук да эмиэ атах Ото биирдэ эмэтэ маннык Алла Алексеевна баста сылдьыбытын да маннык улахан күрэххэ. Атытыгар суох буолааччы. Хатан наһаа долгуйабын. Ол иһин даже маннык күрэхтэһии бириэмэтин баарыгар маннык ыраахтан көрө сатыыбын. Оло долгуйабын это блин туох буолар. Долгутуутун өссө күүһүрдүбэт гына Күүһүрдүмээри, киниэхэ туоххун биэримээри ол иһин де. Үчүгэй баҕара булакыгайдын дьэн баҕара буллахпыт. Оннук буллаҕа. Ырааны була буллаҕа. Ити барыта улахан үлэттэн кэлэр буоллаа дии. Улахан үлэттэн кэлэр. Ото ти документальнай киинэ туһунан кэпсиэххэ ити хаһан бастаан ким өйөбүлүнэн, хим биир бастаан дьиэ кэргэнтэн таҕыста буолуо бу дии үйэтитии. Бу папабыт барбыты кэннэ кыһын декабка быһалаах түөдэ хонук кэнниттэн уолбут кэлэн бу кыргыттарын кытта кэпсэтэн баран этэр мама хайыахха эрэ диэтэ киинэтэ Оҥоруоххай бастаан туох диэтэ. Макс диэн биллим диэтэ. Макс диэн блогеры биллим. Кинини чэ ытыахха соҕору. Уонна билим пока бириэмэ баран иһэр була. Кини кытта үлэлээбит дьону бары кырдьаҕаста. Бириэмэ баарыгар. Успейдаан кинилэртэн ахтыыны ылыахха диэн. Ону дьэ хөп үчүгэй эбит. Степан Петровиһы ыҥырдыбыт. Степан Петрович кини кытта бииргэ үлэлээбит киһи буолан бииргэ үлэлээн таһаардахтара дии. Ол иһин кэпсэтэн, дьэ Степан Петрович баты кимни кытта кэпсэтэрин, хайыырын ол Макска батын эппитэ. Уонна дьэ үбүлээн дьэ маннык эттэххинэ бастаан туохтаатыбыт. Папабыт Бу Коркин бирииһин ылбыта, ол премията ыһыттаҕа Ол премиятын батын бу кини киинэтэ таҕыстын диэн ону уктубут бастаан. Аха. Ол кэнниттэн че уолум дьэ булан спонсордаан бэйэтэ бу бэйэбит бары уна кыттыстыбыт. Үлэҕэ сөп. Оннук таҕыста. Киинэ буолан тахсыбыт. Оттон эһиги баҕа санааҕыт санаабыкка курдук буолла. Биһиги били аҕабыт үлэтин дьоннор тренер курдук билэллэр буоллаа дии. Онтон кини буоллаҕына чугас дьонугар, биһиэхэ оҕолоругар, аймахтарыгар, хас племянниктарыгар, барыларыгар, олохторугар тухурдаҕа дии вклад. Ол иһин буоллаҕына ити киинэҕэ биир чаас иһинэн аҕатыттан хаалаан, эһээбититтэн хаалаан кини хайдах киһи этэй диэн били тугунан көрдөрдөхпүт дии. Олоҕун кэрчиктэрин. Олоҕун кэрчиктэрин көрдөрбүппүт. Дойдутугар, бииргэ төрөөбүттэригэр дии. Именно хайдах бу этэй диэн киһи этэй диэн киһи быһыытынан. Аҕа эһээ диэн дии. Отон хайдах аҕа этэй дии кини төһө ирдэбиллээх этэй? Ирдэбиллээх этэ. Ынырык ирдэбиллээх этэ. Чиэһинэй этэ. Кини биһиэхэ, били урукку дьиэ кэргэттэргэ патриархальнай буоллаа дии, дьиэ кэргэн аҕабыт биһиэнэ булар-талар, ийэбит буоллаҕына дьиэ иһинээҕи үлэни оҥорор буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги аҕаҕа эр киһиэхэ убаастабыт, ну ийэбит премьер холобурунан көрөммүт, убаастабыллаахтык итилиннэхпит дии. Аҕа быһыытынан ыныртык ирдиир этэ үөрэхпитигэр, дисциплинаны ыныртык көрдүүр этэ, били дьиэ ыраас буоларыгар, ну кыра оҕолортон оннук ирдиир буолаа дии, хөпкө утуйары, хөпкө турары, бары иһин биир олохпутугар туох эрэ кружоктарга ыҥырыттахпыт дии. Төһө даҕаны хоҕуруу сылдьыбытын иһин, бу куруук биһиэхэ уох иһин иһин биир биһиги папа диэн тылтан это куттал буолбатах. Убаастабыл һэ, били паапаҕа кини биһиэхэ кыһаллар, биһи эмиэ бэйэбит көрдөрөрбүтүнэн эмиэ үчүгэйи оҥоруохтаахпыт диэн. Убаастабыл, толлуу. Аһаа, толлуу. Хатара аҕа диэн биһиэхэ аһаа маннык аҕа диэн тыл эттэххинэ биһиги барытын өйдүүбүт диэбит курдук. Кини хараҕын көрдөхпүтүнэ даҕаны барытын уже өйдүүр этибит. Ханна эрэ сыыһа оҥоробут, ханна эрэ сөпкө баран эрэбит диэн хараҕынан биллэрэр этэ барытын. Кэнники оннук буола хаалар буолуо. Киэттэргэ да оннук. Эһээ диэн буолла даҕаны бүттэ. Эһээ диэбиккэ диэри Катя. Аһаа, чэ эһээ хайдах өйдүүгүнүй? Эһээ үлэһит этэ, биһигини үлэҕэ тардар этэ, биһигини дэриэбинэҕэ таһаарар этэ, биһиги балыктааччыбыт, ыттары сүүрдэ барааччыбыт, өссө мулаадаҕа тахсан Дьиэбитин көрөр этибит, отуу сири көрөр этибит, үүтээни. Балык боҕото хабаҕат. Оттон билигин онус классын дии Катя? Аха, онус класспын. Ханна туттар саһылдьааны? Медицинскайга. Ээ, эмиэ эдьиийдэрин курдук да? Онтон эһээн маннык саамай үчүгэй хаачыстыбатын этэрэ? Честно этэ, чиэһинэй этэ, Эһини кытта мэниктиир этэ дуо? Наһаа мэниктиир. Хаартыскалары көрдөххө олох да бистэҥҥэ сиэннэрин кытта элбэх бириэмэни таарар эбит быһылаах көрдөххө. Аха. Оттон мээнэҕэ даҕаны бу Коркин алҕаабыт тренера диэн ааттаабатахтара кинини итини туоһулуур иһин биир кинилэр улахан ситиһиилэрэ спорка ситиһиилээх холобура билигин спортсменнар буоллаа дии. Ити элбэх үлэттэн тахсар, оннуттан хаамай күүс, көмө, өйөбүл буолааччыттан кини кэргэнэ, дьиэ кэргэнэ буоллаа дии. Алла Алексеевна дьэ хайа баҕарар түгэҥҥэ эн итини хаамай кини туохтан сонньуйарын, туохха сыал-сорук туруорарын хаамай бастакыннан билээччи эн буоллаҕын дии. Төһө эйиэхэ холобура аһаҕастык кэпсиир этэ? Кини туохтуур этэ үлэтин бэйэтин иһигэн улаханнык тутар этэ, но хомойдоҕуна, конечно, бэйэтин маннык хаама сылдьан тренердэрин кытта кэпсэтэ олорон иһин биир истэҕин буоллааччы. Ону үөрдэҕинэ, олох ыныктык үөрэр этэ, олох Оҕолуу. Оҕолуу үөрэр этэ. Онно дьэ син биир ситиһиэхпит диэн тостубаппыт диэн тыла элбэх этэ уонна биир этиэхпин баҕарабын туох. Кинилэр дьиэ кэргэттэрэ 10 оҕолоох буоллахтара дии. Аҕалара икки уордьаннаах киһи, үлэһит киһи. Уонна кини куруук этэр этэ аҕата кэпсииллэринэн иһиттэххинэ, үлэҕитинэн дакаастаан, этиһэ барыман, үлэҕитинэн дакаастаан. Ол иһин де кинилэр уолаттар бары оннук үлэһиттэр. Үлэҕитинэн эһи ону баһарса сатааман, үлэҕитинэн дакаастаан, үлэҕитинэн сыалгытын толорун диир. Дьыаланан диэ. Дьыаланан. Оннук этэ. Онтон курутун ийэтин дөссө саныыр этэ. Ийэтин ынык сылаастык саныыр этэ. Бу ыгайдьан үлэн хаалбытыгар туох дии. Бу билигин көрбүтэ булу наһаа дьоллоох маамам буолуо этэ диэбитэ. Кэргэн тахсан баран бу түөрт оҕолонон баран мин дьоллоох Иван Николаевичтаах бииргэ төрөөбүт элбэхтэр дии. Элбэхтэр Иваннаах. Анна быраата кэлэ сылдьыбыта Быраата кэлэ сылдьыбыта Николай Николаевич кэргэнин кытта. Ото те ийэтин сүтэрбитигэр кинини бу улахан охсууттан үлэтэ быһаабыта диэн. Аты кини үөрэнэ сылдьан тохсус кылааска үөрэнэ сылдьан ол ийэтэ күрэхтэһииттэн кэлэн баран бараахтаабыта. Ото иһин биир сыаллаах задача үөрэххэ барабын диэн. Үөрэххэ үөрэнэн үрдүк үөрэҕэ бастакы кини семьялартан бастакы буолбута. Үрдүк үөрэхтээх уонна дьонугар курутун күлэр эти бастакы мин мин диди күлэр эти. Ото кини кэнниттэн бары оҕолор бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Ото ол ине туох задача да ыарахан буоллаҕа дьэ. Хамнас үлэһит дьоннор бары суоппарда улахан званиялаахтар. Урукку пятилеткаҕа туох ударниктар оннук маннык туохта званиялар элбэх этэ үлэһит дьоннор. Ото Иван Николаевич олоххо девиһэ туох этэ? Кини Барытын ситиһэргэ. Ситиһэргэ. Не, уонна кини наһаа чиэһинэй этэ. Уонна требовательный албын албыны олоһо билээбэт. Дьон эппитин тылларын толорботохтон олоһо билээбэт этэ. Эбиһэтинэ эппит буоллахына оҥотуохтааххын дьин. Дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ оннук. Эн эттин оҥотуохтааххын диэби курдук оннук курдук. Ото өйдөспөт игин түгэнэ хайдах аһарынар этигитииһи? Биир өрүүтүн айаан, кини айаан. Дьиэ кэргэҥҥэ хайдара маннык. Ото, конечно, ыарахаттардаах этэ, но условиятын оҥорор этэ. Это биһи уопсай дьиэҕэлэргэ олорбуппут, бу кэнники бу чааһынайга көстүбүт. А так барытын, это мин үрдүбүнэн хаала, но өйдөһөн буоламмыт олордохпутчу, биир сыаллаах задачалаах буоллахпытчы. То кинини биир көрүүлээх буоламмыт оҕону иитиэхтээхпит, ону оҕолорун үрдүк үөрэхтээх үөрэххэ киириэхтэрин наада. Ол иһин бу биир өттүнэн мин үлэлээн иһэммин тохтообутум. Наһаа бу кини постоянно бара кэлэ таскайдыы кыах суох. Ол иһин тохтоон баран чэ оҕоҕо түөрт оҕо ол кинилэр дьиэ кэргэҥҥэ олордоҕум. Ону то кэргэҥҥэр хаамай сүрүнэ улахан өйөбүл эн буоллаҕын дьэ. Оннук ини. Ото кини оннук туох этэ. Сыаллаах задачалаах олен кинини көрөн барыттахпыт. Аллар истиҥ хайдар наһаа наҕыл наһаа маннык үчүгэй баай истиҥ маннык эмиэ кэлэр эһииттэн хайдар үчүгэй баатык бу Иван Николаевич туһунан кэпсээбиккэр оттон тренер үлэтэ то күннээҕи үлэ буотах буолла дии холор бүгүн бүгүн үлээтин хассын результат кэлэр диэн буотах онно дьэ элбэх сыл онно хайыыр буолла дии барар буолла ол иһин онно барытын дьэ көрөн истэн бу курдук наһаа наҕыллык маннык барытын сыыйан маннык үчүгэй баатык дьэ биир кэмбиэр оҥорон үчүгэй баайы туох буолбута буола диэн хайдара күүс көмө өйөбүл буолбут киһи эн буолар буоллаан оттон Инникитин оттон инникитин тугу былаанныгытый билигин холобура улахан үлэ документальнай киинэ буолан таҕыстаҕа дии үйэтитиигэ То билигин бу 19 сүрбэҕэ Уус Алдаҥҥа кини төрөөбүт дойдутугар зал залы кини аатын биэрэллэр. Ээ, наһаа үчүгэй. Аха, ол онно кыра күрэхтэһии курдук оҥороллор. Ол зал аатын биэрэргэ. Онтон туох улуус улууска туох училище филиал училище Олимпийский резервы бар, ол кини аатын биэриэхтээхтэр. Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо. Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо. Онтон өссө памятник булуохтаах, өссө онтон баран иһэллэр. Оттон аатын аататарга оттон элбэх үлэ иһин бир хайыахтаах буолла барыахтаах. Онон бу оҕолор, сиэттэр, күөттэр, кийииттэр күүс көмө буолан оттон бу оннук Иван Николаевич аатын үйэтитин, онон Кэлбиккитигэр махтанабыт. Бу курдук түмсүүлээх буолун, бу курдук оттон ситиһиилэр сиэттиһэ сырыттыннар. Уонна оҕолорго сиэннэргэ оҕолорго сиэннэргэ. Уонна Иван Николаевич аататтан биһиги сахабыт норуотугар оттон кыһыл көмүс букванан сурулунна, оннуттан кини аата өссө даҕаны үчүгэй батык сырдыгынан эрэ ааттана сырыттын диэх баҕарабыт. Оннуттан Алла Алексеевна бу оҕолоргун, сиэннэргин кытта кэлбиккитигэр махтанабыт. Оннуттан доруобуйаны баҕарабыт, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Дьэ күн доҕоттор биһиги бу биэриибитин манан түмүктүүбүт. Аныыскыа көрсөхө диэри.